Хӑҫантан чӑвашсен тӑван енрен ытти хулана самолетпа тӳрремӗн вӗҫме май пулчӗ. Кӑҫал Шупашкартан тепӗр икӗ хулана авиарейс уҫмалла пулнӑ. Регионсен хушшинче пассажирсене турттармалли ятарлӑ проект тӗпӗпе пурнӑҫа кӗреймен. Паян Шупашкар аэропортӗнчен темиҫе рейс ҫеҫ сывлӑша ҫӗкленет. 2013 ҫулта Чӑваш Енӗн ҫӳлти патшалӑхпа тата ҫывӑхрах пулмалла. Кӑҫалтан Атӑлҫи тӑрӑхӗнче халӑха самолетпа турттармалли проект хута каймалла. Ҫавна май Шупашкар аэропортӗнчен кӳршӗ регионсене ҫӗнӗ рейссем уҫӑлмаллаччӗ. Анчах пур маршрут та вӑхӑтра ӗҫлесе каяймарӗ. Ҫулла Самарӑна, Сарӑтӑва тата Ӗпхӗве эрнере тӑватӑ хутчен самолет вӗҫмелле пулнӑ. Паянхи куна лартнӑ тӗллевсенчен пӗри кӑна пурнӑҫланать. Ӗпхӳрен Шупашкара тата Шупашкартан Ӗпхӗве. Самолетсем эрнере виҫҫӗ хутлаҫҫӗ. Развернемся туда. Ытти маршрутпа рейс пурнӑҫа кӗменнине Шупашкар аэропорчӗн тӗп директорӗ Александр Жирнов пысӑк квалификациллӗ вӗҫевҫӗсем ҫитменнипе сӑлтавлать. Регионсем хушшинче самолетсемпе вӗҫме ҫӑмӑллӑхсем те панӑ правительство. Малтан билетсене йӳнетес тӗллевпе вӗҫекен кашни пассажир пуҫне субсиди уйӑрнӑ. Халь вара ҫак укҫа-тенкӗ рейс тӑкакне саплаштарма каять. Ҫапах та кӗркунне улшӑнусем пуласса шантараҫҫӗ. Ун чухне паянхи куна пурнӑҫлайман маршрутсене уҫма палӑртаҫҫӗ. Хальхинче вара тӑхӑр вырӑнлӑ сывлӑш карапӗпе Ӗпхӳрен тӑватӑ ҫын ҫеҫ килсе ҫитрӗ. Алексей Иванов, Николай Яковлев, Республика.